Zweete Match deen hei gesitt, Zero Gaming géint The New Kids. Ech sinn net alleng, den Blackstar alias Kuroi oder och nach Eric genannt ass bäi mer. Mir sinn an der Loser Round 1 an et geet elo ëm d'Wurscht, kann ee lo scho soen. Genau, weiderhin Best of 5, Zero Gaming géint The New Kids. Wie verléiert ass leider raus a wie gewënnt kënnt nach eng Ronn weider. Mir kënne kuerz drop uschwätzen, Zero Gaming ass zënter dem véierte Qualifier eréischt dobäi, déi hunn do sech dann och konnten automatesch qualifizéieren. The New Kids hunn zwee respektiv 3 Qualifier matgespillt an dat nach ufanks hire Captain, den Eivind, dee mat Leggenaries ugefong hat an dunn d'Ekipp gewiesselt huet mam Krypton an Yares. Op der anerer Säit de Kohl, Patlux 92 a Patfire 95. An de Match ass ugaang an den éischte Ball geet scho mol un déi rout Ekipp. Sou, do e klenge Miss vum Krypton. Gutt ofgefaang vum Kohl. E Kohl, net ganz onbekannte Spiller, huet och schonn divers Turnéiere matgemeet. An och de Pat Lux kenne mer. Deen eenzegen Neien ass de Fire aus der Ekipp vun Zyro Gaming. An dës den éischte Goal fir de Yaris. Voilà, do den Arvin, dee ganz gutt d'Pass do gemeet huet. Natierlech do den, ech hu lo net opgepasst, den misst de Fire gewiescht sinn, dee do keng Chance hat fir do nozekommen an e verdéngten 1-0 hei direkt. Mee et gesäit ee, béid Ekippe wëllen sech näischt schenken. Se wëssen, wa mer elo den éischte Match hei verléieren, da gëtt et ganz eekeleg fir eis. Schéi vum Fire hei probéiert direkt Speed opzebauen fir dee Ball ranzeschéissen. Leider gemisst, hätt awer och kéinten déidlech enden fir de New Kids. Sou cool. Probéiert Lei dogéint ze halen, géint de Cole, huet do keng Chance. Schéi Pass hei vum Patlux op de Fire. Ech menge mir nennen en iwwert de Match elo ëmmer Fire, ne? Kënne mer sou maachen, jo ech denken. Cole natierlech ganz propper erausgespillt a wann dann de Patlux ënner do steet fir do déi kleng, ganz kleng Pass ze maachen op de Fire. Wonnerschéint Zesummespill an do mierkt een eben wat Zero Gaming och fir Potenzial huet. Sinn net ouni Grond lo hei dat se an den Top 8 sech awer nach sinn, och wa se just ee Qualifier matgespillt hunn wéi gesot. Hei nächste Versuch vum Kohl, behält de Ball, sicht seng Mates fir ze passen, Feier kann en unhuelen, Ball ass awer gecleart. Gutt probéiert vum Yaris duerchzekommen, geet awer zréck op de Krypton, Team weiderhin um Ball. Kolo mat der schéiner Ballkontroll vum Backboard gecleart. E Problem deen d'Confused Vegans jo gëschter haten. Do huet dat net geklappt. Do war kee fir unzespillen. Voilà, mécht Demolition. Muss mol bëssen hei eppes erëm probéieren ze Jahres Mist an direkt erëm de Ball no vir. Krypton muss de Save do scho maachen. Gutt gecleart hei. Fire do sengem Teammate net getraut an dat ennt natierlech déidlech. Warscheinlech keng Kommunikatioun ënnert dem Team gewiescht. Petlux sech do net gemellt. Deen do bestrooft gëtt natierlech, sti sech och do e bësse selwer ënnert de Féiss an de Patlux do nach hätt kënne selwer de Ball méi clearen, hätt vläit aneschters ausgesinn, well se leeën em quasi do säitlech op. Dann ass en 2, 1 fir The New Kids. Sou elo Krypton weiderhin um Ball. Gudde Kickoff vun den New Kids. New Kids extrem aggressiivt Team. Kënne wierklech gutt spillen. An d'Ballkontroll stëmmt och. Hei Goal vum Arwing. Do huet de Fire och bësseg net gutt ausgesinn, kann ee behaapten. An et war awer propper erausgespillt. An se maachen Drock a mat engem 3 eent hunn se elo e bësse Sputt an der Hoffnung, dat deen do Match fir si kéint ausgoen. Och hei erëm en Double Commit op der anerer Säit, wat de Cole sech dann net huele léisst. Ech mengen do gesäis et och do den Fire de Ball net geféierlech geschoss an do kuckt en mam Yaris net eens gi wéi geet de Ball an dann ass et de Cole deen ramécht. Zero Gaming huet nach net opginn. Selbstverständlech net. Nach genuch Zäit, mir si grad mol an der Halbzeit elo. Sou, schéine Backboard Pass. Patlux kann en leider net unhuelen. Schéine Clip vum Yaris hei. Oh, wonnerbar gespillt hei vun den New Kids. Do ass Speed am Spill. An do leider erëm e Miss. Krypton kann dat awer erëm op déi blo Halschent bréngen. Also et ass wierklech schéin ze gesinn, wéi de Ball hei hin an hier geet. Et ass keng richteg Paus dertëscht. Esou soll e Match sinn. An et ass och e schéint Passpill, muss ee soen. Also den New Kids huet sech anscheinend scho gutt virbereet op dat, op dee Match. Sti sech net sou oft am Wee, mee och Zero Gaming weist sech vun der gudder Säit. D'Rotatioune funktionéieren awer elo mol déi lescht Minutt, déi mer hei grad och eis ukucken. Ah lo stëmmt d'Defense och hei bei Zero, wéi een dat gesäit. Ëmmer schéin een am Goal. Patlux lo bësse vläicht wäit raus, mee net schlëmm. Krypton konnt dat gutt op Zäit spillen. De Bump. Do de Pass vum Kohl on d'Backboard. Leider keen do fir unzehuelen. Taktesch Réckpass op de Feier. Dee konnt leider näischt mam Ball man. Ballbesëtz bleift awer bei Zero. Jo, elo spillt natierlech och den New Kids méi sécher, méi lues. Si mussen ëmmerhin keen Drock lo opbauen, si sinn e Goal vir. Mussen awer do oppassen, se net ze vill gewäerde ze loossen. Och hei elo, do fänkt de Komitz awer erëm un zu zwee bëssen net richteg ofgeschwat an dat kéint dëse Match awer dann nach vläit eng Quittung ginn. Och hei mierken awer hannen, do stëmmt et elo bäi Zero Gaming an et gëtt nach eng wichteg a spannend éischt Minutt, lescht Minutt hei vum Match. Eiwin geet natierlech do drëm Drock maache fir de Ball esou séier wéi méiglech erëm op hir Säit ze kréien. Elo mat Fire an dem Pat Lux déi do eng Kombinatioun maachen. De Fire kënnt do net richteg dru méi. Krypton, voilà, do ass eng Demolition déi mer gesinn an de Ball ass schonn op der aner Säit a lo muss de Fire do wierklech e vläit kréien. Klappt leider och net. Den Patlux hält dogéint, Krypton erëm no vir domadder, also se mussen déi lescht hallef Sek hallef Minutt hei erofkréien. Schéine Schoss hei. Patlux, gudde Save och vum Patlux do. Krypton kënnt leider net drun. A lo Patlux, seng Chance. Zwee géint eent. Cool, probéiert de Ball ze kréien, kritt en um Backboard. Patlux backflippt leider an Fire vill ze wäit zeréck. A lo kënnt den Schoss vun den New Kids. Gutt gedribbelt vum Patlux an nach eng Kéier duerch! Wonnerschéi gespillt hei vum Kohl. Feier mécht do och d'Defense e bëssen duercherneen. Schéi gespillt vu Zairo. Huet och do en ze laang wäerde gelooss an de Kohl am quasi Alleingang do schéin an der Luut gehal an dann en 3, 3, zwou Sekonne vir Schluss. Méi wichteg kanns de dat net maache fir de Match sou erëm zréckzekämpfen an dann héchstwahrscheinlech elo hei an d'Verlängerung ze kommen. Spannende Match, béid Ekippe sinn sou zimmlech um gläichen Niveau. Lo ass d'Fro, wéi eng Ekipp hëlt sech lo den éischte Series Win? Hei och ganz vill Gléck fir den New Kids. Ech mengen, du hues et och elo grad gesinn, do hätt de Ball och scho kënne banne si vum Patlux, meng ech war et, wann ech richteg gesinn hunn. An do flitt e ran vum Kohl. Schéine Fifty. Ech weess lo net géint ween e gespillt huet. Mengen et war Krypton. Nee et war Yaris, ok. Ja Krypton war op der Mauer do. An domat geet déi éischt Partie u Zero Gaming. De Kohl huet wierklech do zwou, 3 gutt Aktiounen am Eenzele gehat an ass och hire Kapitän, net ouni Grond. Et kann ee wierklech soen, et ass awer eng Kopf-an-Kopf-Situatioun gewiescht. Natierlech den Jukic Se hate mam 3 1 den Deckel quasi drop gemeet, kruten dunn 3 2 geschoss a wann s de zwou Sekonne virum Schluss nach en 3 3 kriss an dann an der Verlängerung och nach de 4 3 muss kasséieren, ass och eppes wat net engem gutt kënnt an ech si gespaant wéi d'New Kids elo am zweete Match sech zréckkafe wëllen. Genau, wéi gesot éischt Spill gewonn. Elo wëssen d'Ekippe sou lues op wat se sech do agelooss hunn. Mol kucken op den New Kids elo d'Taktik raus hunn wéi ee géint Zero Gaming gewanne kann. Staark Offensiv vu béiden Ekippen awer, muss een och soen. Sou, schéi vum Arwing hei direkt an déi blo Halschent gekliert. An do ass den éischte Goal. Schéi gespillt vu Krypton zesumme mat Yaris. Natierlech schéine Kickoff do direkt gewiescht vum Arwin, misst et gewiescht sinn, jo. An dat ass eng séier Äntwert vun den New Kids, déi et hei wierklech wëlle wëssen. D'Roserei an der Panz, kann ee wierklech soen, nodeems se e Match ofginn hunn, dee se am Fong sécher an den Hänn haten. Elo si mer gespaant, wéi et hei och virugeet. Jahres lo och op den Octane gewiesselt. Wahrscheinlech war d'Dominus Hitbox no deem 50 do him net méi duergaang. Sou, schéi geklitt vum Arwing. Arwing huet eng Passméiglechkeet, e mécht et awer solo. Cool kann dat awer ofwieren. Beim Double Commit bei Zyro Gaming. Patlux kënnt awer duerch. Jares kliert erëm no vir a Krypton kann déi redirecten a mécht et souguer. Propper gespillt hei vun den New Kids. Do war eng oppe Bud, ech mengen et muss een et soen Eric, och weder Kohl nach De Fire stoung elo prett, Pat Lux huet et hir probéiert, sou waren se offensiv an kréien dann den 2, 0 hei geschoss. Och hei elo de Kohl muss schonn direkt erëm dogéint halen, soss wär en 3, 0 hei gescheppert. D'New Kids sinn aggressiv, d'New Kids si warscheinlech rosen an weise grad wat se drop hunn. An no enger Minutt schonn den 2, 0 ze hunn, ass erëm op enger gudder Richtung wou se hei sinn. Hei och, se ginn all Ball schéin hannendrun. Et ass en interessante Match sech hei unzekucken, well permanent eng Spannung och dran ass an de Ball wierklech op béid Säiten hin an hier geet. Sou, elo Yaris rëm um Ball. Krypton kënnt och rëm duerch. Elo mécht de Yaris do Problemer an der Defense. Kohl kann awer weiderhin ofwieren. Passméiglechkeet vu Zyro Gaming. Gëtt awer leider näischt. Krypton kënnt rëm duerch. A Zyro verléiert natierlech rëm Sekonnen. Voilà, mol eng éischt Situatioun, wou de Ball eng Kéier méi roueg do läit, kann ee bal behaapten, no zwou Minutte gespillt. Gutt gekläert hei. D'Rotatioun stëmmt, also do gesäis et och. Jo, genau, also schéine Clear hei vum Patlux op de Kohl. Sou soll een et am Fong maan. Gëtt awer leider net weiter ausgeübt, den offensive Schrëtt. Double Commit, deen awer keng gréissaarteg Problemer hinnen nach bréngt nodréiglech vun Zero Gaming. Se mussen eppes maachen, Zero Gaming, soss ass déi 1, 0 Victoire vu virdrunner, also den 1, 0 an der Serie, scho näischt méi erëm wäert. Mee et ass grad schwéier fir iech si géint déi New Kids do unzekommen. Ginn och hei erëm gestéiert direkt. Esou muss de et maachen, wann s de 2, 0 vir bass an d'Hallschent vum Match just nach ze spillen ass. Schéinen Dribbel vum Kohl hei, kann awer kee fanne fir unzespillen. Feier geet zwar dotëscht, mee et gëtt näischt. Patlux elo alleng an der Defense. Cleart de Ball gutt. Enker de 50. Enke gutt drun an elo muss de Ball vum Kohl no vir direkt kommen, fir do mol Rou ran ze kréien. Arvin lauert do, gesäit en, huet do zwar elo e bësse Pech, mee hanne steet och schonn e Krypton prett fir d'Defense, also d'Rotatioun leeft grad zimmlech gutt. Jahres geet hei op en Alleingang an de Jahres mécht dann och 3, 0, also esou séier geet et. Mir ware virdrun op der Säit vu Zero Gaming mat enger gudder Defense vun den New Kids, stierme se do no vir, schéine Konter gemeet. An den Arvin war souguer nach mengt ech do dru wann ech et richteg gesinn hunn. Mee de Yaris schéin do rausgespillt op der Säit. Sou, Arvin hëlt sech elo Zäit hei, spillt natierlech déi Sekonn erof. Rëm gudde 50 vun den New Kids an do eng schéi Pass op de Krypton! Krypton kritt en zwar net, mee Arvin huet de richtege Wénkel erwëscht an de 4, 0 steet. Voilà, esou mëss den Deckel da schon op des Partie quasi drop. Et ass zwar nach e bëssen ze spillen, iwwer 90 Sekonnen, mee mat deem wat mer bis elo gesinn hunn, geet mech staark wonnere wa Zero Gaming elo nach 4 Goaler an deenen 90 quasi Sekonne giff spillen. Och hei gesi mer erëm de New Kids ginn direkt ëmmer stéieren, de Ball erëm no vir schéissen, fir dat se kënnen erëm Zäit gewannen. Bei engem 4, 0 ass dat komplett verständlech. Do muss elo net op e 5, 0 méi goen, de Match erofspillen ass dat eenzegt wat elo zielt. An hei gesi mer och elo erëm direkt erëm no vir mam Ball. Zero Gaming och net wierklech do een Opbau méi déi se hikréien, dat vu virdrun ass iergsi raus, d'Loft ass quasi raus kéint ee scho behaapten an et bleift just eng Minutt ze spillen an et gesäit ëmmer méi düster fir se aus an den New Kids wëssen. Muss dat hei just nach erofspillen an vläit nach do eng Pass an eng schéi Kombinatioun do nach, da mëss de awer nach 5, 0. Gutt Zesummespill, mir gesinn et hei, de Yaris spillt de Ball op de Krypton an dann do den Arvin mat engem schéine Passpill de Géigner mol einfach duercherneen gepasst. Jo genau, ganz schéi gespillt hei vun den New Kids, also wat Game 1 war anscheinend nëmmen eng Opwiermphas. Well Zyro huet jo de Moment absolut keen Drock. De New Kids pressured ëmmer an ëmmer erëm duerch. Ja, Zyro gëtt einfach ze einfach de Ball fort an an der Defense kommen se och net richteg an d'Spill eran. An mierken och, den New Kids sinn nach ëmmer motivéiert. Se si scho 4, 0 virdru vir gewiescht, also knätschen eng Kéier zwee Goler drop. Wierklech, den New Kids huet do grad e Géigner géint sech, wou d'Loft eraus ass, wou d'Rotatioun elo awer ufänkt komplett ze bröckelen. Muss ee sech natierlech d'Fro stellen, wat ass do teamintern grad lass, dat do net méi richteg funktionéiert. Par rapport zum Match virdrunner, wou mer wierklech Kopf an Kopf haten, ass et elo eng Muechtdemonstratioun vun den New Kids hei. Si gespaant wéi mer elo am drëtte Match hei dat do. Schéi Pass vum Yaris hei op den Arwing. Jo, an domat hu mer en eent eent an dëser Series. Jo, den New Kids huet de Schlëssel fonnt, wéi ee géint Zyro ka spillen. D'Strategie schéint opzegoen. Yaris op Octane-Wiessel war warscheinlech ausschlaggebend. An elo ass natierlech d'Fro, ob Zyro Gaming dann elo Gewëllt ass rëm dergéint ze pochen. Dat gesi mer a puer Sekonnen. De Match ass allerdéngs extrem spannend, och wann dat elo e 6, 0 war. Béid Ekippe hu jo an der éischter Ronn bewisen, dass se um gläichen Niveau spille kënnen. An d'Spiller sinn och alleguer prett, dat heescht mir sprangen direkt an den nächste Match eran. Kritt Zero Gaming et hin erëm de richtege Wee ze fannen? Se si wierklech och warscheinlech mat engem 6, 0 och e Moralkiller gehat. Muss natierlech soen, bäi den New Kids, d'Passe ware perfekt, ëmmer déi richteg Momenter do, zu 3 perfekt Passpiller do gehat an de Géigner komplett auseneen do geholl. An et kann elo gespaant sinn, ob Zero Gaming eng Äntwert fënnt, fir dat mol e bëssen ënnert ze ënnerbidden an net erëm e 6, 0 hei ze kréien, erëm méi Richtung Gläichstand vläit ze fueren. Hei elo schéin ofgewiert vum Kohl, sech Zäit gelooss, net ze vill gepanikt an Patlux probéiert den Ugrëff. Éischte Schoss vu Zero Gaming, do kënnt direkt den nächsten schéi Backboard Pass, et ass awer keen do fir unzespillen, Kohl geet einfach direkt no enker eran. Sou elo Patlux vill ze wäit hannen. Kënnt elo rëm no vir. Irving rëm um Ball. Et gesäit ee wierklech gutt, d'New Kids wollte lo mol déi éischt Minutt hei quasi Zero Gaming komme loossen. An mierkt een och, Zero Gaming wëllen hei Drock opbauen, hei net mat eis nach eng Kéier esou eng esou eng Partie wéi virdrunner. An hei och elo erëm d'Defense stëmmt, de Cole ass och war knapps vir, ass scho rëm hannen, gëtt se elo hei gestéiert vum Arvin mengen ech, wann ech et richteg gesinn hunn. Pass an d'Mëtt, deen net sou gutt hei gegléckt. Double Commit do, deen awer elo net schlëmm ass an der Mëtt. Patlux wollt de Ball am Fong och huelen, de Fire spréngt do ran. Et mierkt een, d'Nervositéit ass um Klammen, well se wëssen, wa mer elo nach e Match verléieren, dann Da gëtt et enk, jo genau, da gëtt et wierklech schwiereg. Sou, d'Fro ass natierlech, wien hëlt elo Den éischte Goal hei mat heem. Oh, schéine Bump vum Kohl hei. Pass an d'Mëtt op de Feier. An do ass den éischte Goal, wann ee schonn dovu schwätzt. Wéi de Goal do entstan ass, en Double Commit war et mam Crypto an Irwin. De Yaris wollt de Ball just nach safe bësse méi op d'Säit spillen, fir sech nei opzebauen. An och do erëm en Double Commit vum Krypton an den Arwin, fir iwwerhaapt ze saven. An da mécht Zéro Gaming den eent Null, si erëm zréck am Match. Duerch wat? Duerch zwee Double Commits. A lo kann ee kucken, wéi sech dat Ganzt eebe virun entwéckelt. Och hei lo, de Patlux gëtt do ewechgestouss vun sengem eegene Mann. Jo, Zyro probéiert och extrem defensiv dës Partie ze spillen. Et gesäit een ëmmer ee vun hire Spiller ganz hannen am Goal an zwee vir an der Offense. Schéint ze funktionéieren. Lo erëm eng schéi Backboard Pass op de Kohl. Kohl kann en net unhuelen, Krypton gutt gesaved. De. Fire säi Bump. A lo ass d'Fro, Kënnt de Petlux no vir oder bleift en hannen? E bleift hannen. Dat kascht natierlech e bëssen Zäit an ass halt geféilerech, well net direkt erëm deen Drock do ass. Den New Kids kënnen sech dann nees recovern an hunn nees genuch Boost am Tank fir de Ball erëm ze no vir ze drécken. Sou, do gesäit een et schon nees. Patlux elo gebumpt ginn, awer ëmmer nach am Goal. Feier am Patlux elo an der Offensiv. Mee Yaris kënnt do duerch. Op Iowing. Den New Kids wëssen, d'Zäit leeft hei of, mir mussen eng Äntwert fannen. An do kënnt se! Nee, gutt gesaved vum Fire. Fire, also do fir esou ze reagéieren, top. Elo muss de Ball natierlech erëm no vir, Patlux kliert dat no vir, do an der Mëtt ass awer elo leider kee fir dee Ball do ze kréien. Mee dee Save war wichteg an et mierkt een, den New Kids ass awer no drun den eent eent ze schéissen. Se mussen et och, wëll se wëssen, herno gëtt et schwéier mat engem 1-2 an den nächste Match ze goen. Oh, och do geféierlech erëm, de Ball bampt hin an hier. Oh jo, schéine Bump hei. De Fire konnt do näischt méi man. Ech weess net vu weem en opgehal ginn ass. Ech meng vum Krypton? Den Arwin misst et gewiescht sinn hannen am Goal. Ah, den Arwin, jo. Propper gespillt. Jo, esou mëss der de Goal op an da mëss der verdéngten eent eent. Ass natierlech, verschidde Leit gesinn et net gären, mee et ass erlaabt um Spill een ze blockéieren. An den Arwin huet dat richteg gemeet. En huet gemierkt, hei déi maache sou eng gutt Defense, deen Golkipp muss mer einfach erauskréien an maachen dann e wichtegen eent eent. An et sinn nach 90 Sekonnen elo ze spillen hei. Elo mierkt een och hei erëm e Bump, de Kohl direkt ewechgebumpt ginn, fir do net nach en 2-1 ze kasséiere vun den New Kids aus. Zyro bleift awer weiderhin an der Defense staark. Kohl geet och direkt erëm dertëscht a lo ass dee Ball an der Mëtt do ganz geféierlech. Dem Krypton misst deen och nach, also wann do nach e Spiller nokomm wier, mee hanne gesäis de erëm direkt, si sinn an der Defense present. Zyro géing wëllen net wierklech Schoss kréien. Do ass och esou e bëssen de Problem vu Zyro, den, du hues gesinn, déi Pass koum an d'Mëtt, mee et wor natierlech keen do fir se unzehuelen. Wär de Goalkeeper bëssen mat no vir komm, wär dat en gudden Ugrëff gewiescht. Mee si bleiwe weiderhin an där Taktik, dass sech een hannen am Netz ophält an dat schéint de Petlux ze sinn, anscheinend de stäerksten defensive Spiller, dee Zyro Gaming matbruecht huet. Do ganz geféierlech vum Fire, glécklecherweis an de Potto. Ganz geféierlech. Krypton mécht elo nach eng Kéier Drock do, Drock do, de Kohl natierlech och erëm direkt Ball no vir. Brennt dohanne bäi Zero Gaming. Den New Kids probéieren dat elo nach hei iergendsi ausserhalb vun der Overtime ze klären. Och do elo loosse sech Zäit. Taktesche Feeler vum Krypton hei, hätt sollte vläicht I-Wing drun goe loossen. Voilà, hat ech och gemengt. Elo hei oppassen, de Cole cleart dat och geféierlech, geet awer nach eng Kéier do drun. I-Wing elo ganz alleng géint de Cole. De Ball schéint an d'Overtime ze goen, mee en ass nach ëmmer an der Loft. Et ass réischt ofgepaff, wann de Ball och de Buedem beréiert an do geet de Ball ganz geféilerech Richtung Netz vun den New Kids. Chance gehat fir déi New Kids a mir ginn dann an déi zweet Verlängerung hei. Also do hätt bal geschellt. De Cole geet natierlech och erëm drun, dee wëll dat do elo erëm ofschléissen. Huet virdru schonn eng Kéier an der Verlängerung gewis, hei ech kann Matcher entscheeden hei. An elo hätt ech net geduecht, dat do déi New Kids dat do esou nach zouloosse kuerz virum Schluss vun der Partie. Also Gléck op der Säit vun den New Kids an esou Schlüsselmomenter, nennen ech emol einfach, si wichteg an engem Match. Vläit kréien se elo wierklech och nach d'Belounung dofir a schéissen et 2, 1 an dësem Match. Sou, elo den Ugrëff vun den New Kids, dee geet awer an d'Näischt a Patlux erëm um Ball. Patlux sech warscheinlech elo och entscheet mol e bësse mat unzegräifen. Et ass interessant ze gesinn, wéi déi zwee Ekippen taktesch agéieren. Besonnesch déi defensiv Haltung vu Zyro Gaming, si funktionéiert, mee si ass halt wierklech net gutt, wann een jo keen anstännegen Ugrëff als Zwee-Mann-Kader fir Opweises huet. Sou, elo schéine Clear um Backboard. Cool verlängert. Krypton kritt awer erëm de Ball. Top, ganz geféierlech. Gutt gesaved vum Fire. Cool geet dran. Oh, Double Commit vum Pat Luxai. Lo ass de Fire natierlech an enger ganz geféierlecher Positioun. De Ball ass och ganz geféierlech virum Netz. Et kann awer keen en treffen. Enker Chance vu Zyro Gaming hei. An elo de Géigenschlo. Ah, vill ze vill hat sech. Goal dréint sech ze vill, jo. Natierlech och do erëm Chance gehat, hätt och direkt kënnen entscheet ginn an de Krypton mécht dat do. Krypton behält do d'Nerven a schéisst de Ball halt dran. An enger Overtime esou ze spillen ass natierlech positiv. Vill aner Spiller hätte warscheinlech de Ball einfach verschoss, mee Krypton huet seng Nerve behal. Gutt gespillt vun den New Kids. Jo, an elo ass natierlech d'Fro, Wëll Zyro Gaming elo méi offensiv ginn oder bleiwen se bei hirer Taktik, just dass se halt hir Defense nach weiter verstäerken? Déi New Kids schéinen elo endlech am Laf ze sinn, d'Rotation stëmmt, d'Defense stëmmt. Se hu wierklech eng gutt Äntwert fonnt, nodeems se 6, 0 verluer haten. Menger Meenung awer e bëssen ze defensiv an an de richtege Momenter hätt ee misse vir mat hinnerfueren. Mee wat soll ee soen, ech menge Zero Gaming, 't ass gewosst, se sinn zënter dem véierte Qualifier eréischt op der Rocket League Bühn hei am Land opgetaucht. Deen een oder aneren huet schonn Turnéier vun hinne gespillt, mee esou an där Konstellatioun hu mer se bis dato nach net gesinn. Genau. An hunn sech hunn sech hei och erëm gutt verkaf. Fir op ee 6, 0 esou eng Äntwert ze fannen, Chapeau. Meeschtens ginn déi Matcher dann nach eng Kéier 6, 0 aus, wéi mer et jo kennen aus de leschten Turnéieren, déi mer gemeet hunn. Eng richteg Äntwert gewiescht an mer hoffen einfach elo fir Zero Gaming, dat se awer vläit nach en 2, 2 maachen a dëser Oh, ganz quäleresch, schéi gespillt. Jo, do Zero Gaming d'Defense ganz opginn. Arwing hat hei opgeboot. Och eng schéi Pass hei iwwert Backboard Richtung Yaris. Krypton e bësse gefaked, wollt en warscheinlech unhuelen, huet en zwar net krut, mee wéi gesot gutt gespillt. Se waren extrem offensiv zu 3 wierklech do am quasi Strofraum vir vum vu Zero Gaming. Dat hätt och kënnen no hanne lass goen, mee se hunn de Goal do effektiv fonnt. Och hei elo erëm defensiv maachen se alles richteg. D'Kitze ginn hei erëm vum Pat Lux, misst dat do gewiescht sinn, gestéiert. De Kohl och erëm direkt dogéint. Feier geet fir de Bump, oder? Ok, elo e puer technesch Schwieregkeeten um Feld. Schéint sech awer erëm gefaang ze hunn. Jares laang an der Loft, wahrscheinlech guer kee Boost gehat. Patlux ass net dergéint gesprong. Hallo, de Redirect vum Patlux. Schéi Pass vum Kohl. Patlux kann en awer net verwandelen. An do erëm eng Open Net vum I-Wing. Äh, fir den I-Wing, pardon. Patlux huet do d'Defense dann e bësse vernoléissegt. Jo, huet kee Mann fonnt fir unzespillen. Feier grad réischt um Zréckrotéieren an den Kohl ass guer net ze gesinn. Voilà, do hunn se d'Rotatioun net méi hikrut gehat an och erëm extrem offensiv vun den New Kids. E verdéngten 2 eent do, wëll d'Rotatioun hannen net gestëmmt huet an do war Oh, en direkte Géigentreffer hei. Schéi fest geschoss vum Patlux. Wonnerbar Pass vum Feier. An och de Bump rausgeholl géint de Yaris. Jo, do ass dann natierlech kee méi an der Defense. Also si hunn nach net opginn. Ass natierlech schwiereg elo, well si mussen dëse Match gewannen, soss ass d'Series schonn eriwwer. Eng wichteg Äntwert, deen een zwee hunn do dat richteg fonnt. Natierlech och dem Yaris, wéi hie gekickt ginn ass, ganz wichteg do, well en hätt nach de Ball iergsi kënne vläit bëssen do erausklären am Goal. Se wëssen och, se hu virdrun esou e Match verluer gehat, mir kënnen dat do erëmgedréit mat hinne maachen, et ass jo net verbueden. An och elo hei de Patlux direkt wëll erëm no vir stiermen. De Kohl kënnt och scho rëm, kéint och rabbelen. Den Arvin kritt dat do awer gutt gemeeschtert. Patlux drëckt, dréckt erëm dogéint. Also se wëllen einfach op den 2, 2 elo och goen, wat och hir Mussesaach ass an deem Match hei. Just de Kohl och do elo erëm e bësse Schwieregkeet gehat, en Double Commit. Op der aner Säit dann och den nächsten fir d'Defense. Also et ass grad Nerven. Stresseg méisseg, also d'Nerve sinn hei um wackelen. Se wëssen och, et muss elo alles gemeet gi fir entweder en Deckel drop ze maachen oder nach fir en 2-2 ze kréien an d'Series an am Turnéier och ze bleiwen. Schéi Pass an d'Mëtt. Kohl ass schonn an der Loft. Gutt ofgewiert hei vum Irwing. Jo, d'Defense bei den New Kids extrem staark elo. Riskéieren och net méi ze vill, loossen de Ball léiwer e bëssen austupfen. Do erëm e gudde Bump. Pardon, meng Stëmm geet fort. Dann iwwerhuelen ech e bëssen hei och do erëm Double Commit. Patlux probéiert de Ball nach e bëssen ze retten. Arvin léisst sech do masseg Zäit, e weess, mer sinn zwéint vir, mir kënnen dat do elo och maachen, gëtt och elo geblockt en plus. Hei och elo gesäit net méi gutt aus, kann ee soen. Fire probéiert et zwar nach erëm eng Kéier no vir, mee vill Bäll wou d'Spiller einfach laanscht fléien oder laanscht sprangen, kriss de bësse grad de Wuerm an der Partie dran. Well een einfach mierkt, béid Ekippe sinn um Stressfaktor héich 1000, probéieren et hei elo erëm mam mat der mam Kapp duerch d'Mauer ze goen, och do erëm Zero Gaming an hei och de Yares de Ball erëm no vir drecke knuppt, mussen se och maachen, kee proppere Clear vum Kohl meng ech war dat, drillt erëm no vir. Arvin léischt sech et Zäit, huet och all Zäit vun der Welt. Patluk steet och prett, schéin op der Säit Defense gehalen, mee do och rëm d'Äntwert drop. An hannen stëmmt awer d'Ofschwätzen, de Feier direkt erëm do gewiescht. Sou. Zyro Gaming wëll vill iwwert d'Loft maachen. Irewing probéiert elo och enker den Double Tap, kritt de Ball net gefaang. Schéine Schoss vum Yares, enker Drock gemeet. An elo de Patlux mat der Pass op de Kohl an de Feier ass och do. Elo stëmmt den Ugrëff bei Zyro Gaming. Gutt ofgewiert vun Irewing. Richteg erwich hat mer do d'Defense gesinn bäi den New Kids. Et war eng extrem aggressiv. Schéi Pass hei un de Yares. Nach enker d'Chance an do de Schoss! E geet net eran. Krypton spréngt och laanscht. Dat hätt missen den Deckel drop sinn op der Partie. Dat wor den Endtreffer, jo. Et geet awer nach weiter. Do elo enker Open Net. Patlux fänkt en awer of. Staark gespillt hei vun den New Kids. A wat d'Passing Plays ugeet, hu se déi lescht Series elo wierklech gewisen. Se sinn do a geféilerech. Do enker de Block vun Arwing. Wann de Ball elo droppt, ass et riwwer. Ball geet awer enker an déi blo Ganz Hallschent. wichtege Block vum Arwin do an ech mengen. Do droppt en an et ass Do fäerdeg. droppt en an domadder Zero Gaming leider aus dem Turnéier erausgefall, grad sou wéi Prisao Gaming, déi mir iech net konnte weisen, respektiv Prisao 171 hei an der éischter Ronn vun der Loser Round. A Gratulatioun un d'New Kids, déi do wierklech schéin dogéint gehal hunn. Hat elo och Pech fir den 3 eent do, mee ech kann awer soen, Eric, generell den New Kids net onverdéngt an der nächster Ronn vun der Loser Genau, Round. also staark gespillt vu béiden Ekippen, muss een och soen. Game eent ass fir Zero ausgaang, do hu se gewisen, dass se am Fong dominéiere kënnen. Schlussendlech huet den New Kids sech awer duerchgesat, wat d'Mentalitéit ugeet, warscheinlech méi staark am Spill dra gewiescht. Interessant ze gesinn vu Zero Gaming awer déi Taktik mat dem Keeper, déi huet iwwer déi ganz Series ab und zu wierklech gutt funktionéiert. Leider wéi gesot den Offense Aspekt wor halt bësse schued, well ni eng eng Passméiglechkeet entstan ginn ass a wann d'Pass komm ass, da war och keen do fir ze unzegräifen. Do vläicht nach eng Kéier iwwerschaffen. Fir de Rescht huet Zero Gaming awer trotzdem meng ech eng gutt Leeschtung vollbruet a vill Gléck dann un den New Kids wéi et elo weider geet am nächste Match dee mer dann demnächst hei um Youtube Channel gesinn. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst.